Tips buat kamu yang goreng ikan tapi meledak-meledak terus. Jadi aku kasih tahu ya cara goreng ikan biar nggak meledak dan ikan tuh nggak hancur hanya dengan satu bahan. Nggak usah ribet ya. Pertama itu tuangin minyak ke dalam wajan seperti biasa. Kalau minyak udah setengah mendidih, kita taruh aja tuh tepung terigu. Kalau minyak udah mendidih, ikan yang sudah dimarinasi langsung digoreng aja. Dan kamu tahu nggak kenapa harus tepung terigu? Karena tepung terigu ini tuh bisa menyerap kandungan air berlebih yang ada di dalam ikan. Jadi dijamin itu nggak akan meletup-meletup. Untuk spatulanya ini tuh aku pakai satu set spatula dari Visal yang terbuat dari silikon premium anti leleh yang kalau dipakai goreng. Ini tuh beneran kan ikan yang nggak hancur. Sekarang ikan udah mateng, anti drama, anti meletup.